Chairman fon ki'n etabli pour ed bann fermye oubyen Livestock Trust Fund, Serge Benstrong, i dir ki zot bezwen siport bann fermye, ki sa fon i la pour siport bann fermye pour fer ki prodiksyon lavyann Sesel i vin soutenab. Sa fon ti ganny etabli lannen pase a en moman kot ti annan bokou lavyann enporte dan pei, e sa ti fer ki prodiksyon lavyann lokal ti ganny bokou afekte avek sa konpetisyon. Pour le moman, sa fon i annan en sonm 11 milyon roupi e i pe ede sibvansyonn serten kou ki bann fermye ki fer prodiksyon lavyann i fer fas avek. Lannen pase, bann fermye ki fer elevaz zannimo pour prodiksyon lavyann ti fer fas avek bokou konpetisyon vizavi lavyann enporte ki ti pe kout bokou pli bon marse. E bann fermye ti vwar zot dan en sitiasyon en pe difisil akoz zot kou prodiksyon ti o, alor zot pa ti pe fer okenn profi si zot ti pou bes pri zot prodwi pour fer konpetisyon avek lavyann enporte. Boner lannen pase, gouvernman ti etabli en fon avek 9 milyon roupi ladan pour kapab siport sa bann fermye pour zot kapab reste dan prodiksyon lavyann e vann zot prodwi a en pri abordab e ki zot osi kapab fer profi. Sa fon pe osi anmas 5 roupi lo sak kilo lavyann poul ki enporte dan pei. Ziska Desanm lannen pase, an tou, i annan 11 milyon roupi dan sa fon. I ganny administre par en board e Msye Serge Benstrong i chairman. Si ou pe dir, ler ou pe get cost of production laferm, ou pe annan manze, ou pe annan tou sa bann direct cost ki nou apele. Apre finalman ler ou prodwi pou al lo market, ou annan slaughter cost par egzanp. La kot nou antre, nou sou le serten poursantaz, dizon sa fermye olye ki pey son slaughter cost 100%, i pey en serten poursantaz ki nou santi i adekwa pour fer son pri match avek sa pri lenportasyon. Me lannen pase, nou ti dan en sitiasyon ki vreman, vreman kritik, e i ankor preski dir kritik, kot nou ti ranforsi en pe sa sibvansyon. Parey nou ti, olye donn sibvansyon lo slaughter cost par serten poursantaz, nou ti deside pa fer zot pey ditou slaughter cost, akoz i ti sitan annan kantite lavyann enporte ki ti flood market, e i pa ti fasil ditou. Menm nou bann dimoun ki ti pe aste nou bann prodwi, zot ti pe deside aste bann ki enporte pour zot revann. E tou sa bann laferm, zot ti end up, bann prodwi pa pe vann, e menm i annan ki'n deside arete, fermen tou. E Msye Benstrong i dir ki zot bi se pour fer prodiksyon lavyann vin soutenab pour fermye aret depan lo sa fon. Me selman nou santi ki sibvansyon li menm li pa en solisyon soutenab. Akoz en zour sa larzan pou fini, alor ou sibvansyonn kwa? Kot ou ganny larzan? Me nou pran serten mezir sou le kour term, pour dir nou pe anvizaze war ki pandan sa premye quarter lannen la, si bann fermye i retourn ankor dan prodiksyon, i a fer ki bann lenstitisyon parey Animal Feeds, Hatchery, i a vin pli profitab, e zot a kapab retourn ankor dan, konnen, retourn ankor dan sa biznes, san ki nou bezwen depan lo sa sibvansyon levy. E sa levy li a ganny servi plito dan bann enfrastriktir parey cold storage, nou annan plan pour fer nouvo labatwar. Akoz ler ou annan sa bann enfrastriktir an plas, mon krwar ou lo nivo ki ou kapab ou menm depan lo ou lekor, olye ki depan lo sibvansyon. E mon krwar sa i pli bon solisyon akoz i bon ki fermye i mazin plito devlopman, olye ki toultan ou bezwen al tap laport, rod en larzan, rod en larzan, ou konnen, bann keksoz koumsa. Msye Benstrong i azoute ki pour zot fer sa, zot pou osi bezwen sipor tou zot bann partner. Par egzanp, i dir ki gouvernman i devret revwar son bann polisi ki an plas. E bann sekter prive osi, bann ki pe enporte, mon konnen zot pe dir ou pour dir i pli fasil ler ou enport bon marse, apre ou zis revann koumsa. Me nou bezwen nou tou ansanm konmans bann ki dan sa value chain, parey nou dir, nou bezwen vwar nou rol e fer sa partnership, sa partenarya ki finalman nou tou nou santi nou happy akoz sekirite alimanter nasyonal, mon krwar i enn ki enportan. E si i zis disparet koumsa, nou pei, i kanmenm nou kapab annan larzan, kapab annan delwil, me si ou pa kapab asir ou sekirite alimanter, mon krwar i pa vo lapenn ou la osi. Msye Benstrong i fer remarke ki depi ki zot in met an plas sa sibvansyon pour kou prodiksyon lavyann lokal, lamazorite bann fermye in kapab vann tou zot prodwi a en kou ki abordab.